Marlunngornermi Illeq decembarip arfineq-aappaanni toqqaannartumik aallartinnerani assigiinngitsunik sammisaqassaagut. Assassortartut juullimut pikillammaat pulaartorissavagut, soorlu aamma aajuku nassiaqqat pulaartorigigut. Kiisalu aqagu isiginnaagassiaq nutaaq takuteqqaarneqartussaq qilanaartuuseqarfigissallutigu. Siullermilli saqqummersitsisussaq Ole Kristiansen pulaartorivarput. Aamma Nuummi piffissami kingullermi eqqartorneqarluartoq aarluttoqarsimaneranut atatillugu piniartoq Hans Peter Andersen kiisalu Pinngortitaleriffimmit Else Løvstrøm, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujan. Siullermik Ole Kristiansen, saqqummersitseqqilerputit. Qanoq misigisimanerpa? Suliarigakku piffissangaatsiaq atorlugu oqiliallannangaatsiaq pissanganarlunilu soorunalimi. Pissanganaq. Hans Peter Andersen, aarlunniaqqaarluni qanoq ippa? Misigisaq immikkuullarappoq. Piniagassat uku allaanerunermut. Else Løvstrøm, aarlui nunatsinni qanoq takussaatigippat? Takussaasorsuunngillat, amerlasoorsuunnginnamik. Pissanganaq. Itisileqqinnerulaarumaarpatit. Suu. Taamaalillutalu Illeq aallartipparput, isiginnarluarisi. Tassa aarluit sisamat Nuup Kangerluani novembarip 25-ani pisarineqarmata assorsuaq oqallisaapput. Oqallinnermi annaasat amerlassusii ilaatigut pingasut kiviinnarnerat pisarineqartarneri takornarianullu takutitassiarineqarsinnaaneri aarluillu piniagassanut sunniisarneri sammineqarlutik. Hans Peter, illit videomik assilisat massakkut takulaassavagut, tassa piniarputit taamanikkut. Ja. Massakkullu takusinnaasatsinni aajukua assimi videoliami. Sunaana takusinnaagippat, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Ukua iisarisimasai puisiunerupput. Tassa aarluup inaluaaninngaanniit. Ja. Imaat. Aarluup nerisimasai. Nerisimasai. Suu. Aa, suunukua? Puisiami, orsui, saani, kakkaak. Amikkut, puisiamikkui tamarmik filmiliami. Kakkaak. Qanoq ippa aarlummik pisaqarluni? Nuannerpoq uagutsinnut aarlugit pisaralugit. Aamma piniakkatsinnut akornutaagami amerlanerit. Piniagassanik allanik sanilliullugit sutigut allaanerussuteqarpa? Allaanerussutaa imatut malugivallaanngilara kisianni sukkasoorujussuupput malersorlugit. Taavalu noorujussuallaqqillutik. Imminnullu illersullaqqeqalutik. Aa. Asseq takulaassavarput, aatsaannguaq takoreerparput tassa nerisaqartut puisitortorujussuupput. Maluginiarpiummik Nuup Kangerluani puisaasuasoq? Suu. Tassanngaannaq puisaaruteriataarpoq. Manna eqqarput. Taavalu kujaterput, kitaatungerpullu. Manna iluatungaa Nuup Kangerluani qinngorpanngikkaanni aatsaat puisimik takuffissaannginnami. Tassa puisaasuasimavoq. Aa. Else Løvstrøm, illit Pinngortitaleriffimmi tassa allaffissornermi pisortaavutit. Attaveqatigiinnermut utoqqatserpunga. Tassani Fernando Ugarte piniartup piniagaanik aarluit ulorianartorsiortitsinngitsutut nalilerpaa. Kisianni piniartut tusaavarput puisaasuasorooq Nuup Kangerluani. Tassa. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aarluit soorunalimi takkukkaangata illuarsinnaasarput. Kisianni imaanngillat ammartut. Kisianni aamma aarluit aalajangersimasunik nerinerusarput. Soorlu nunatsinni taava aataat nerisorujussuusarpaat. Imaluunniit aataat aamma taakkua Canada nunattalu akornanni ittut 7,5 millioninik amerlatigipput. Taakkulu saarulittortuullutik. Taamaammat takorloorsinnaavarput aamma saarullinniartut aamma iluarissagaluarpaat aarluit amerlanerulaartuuppata, taamaasillutik saarullittassat immaqa amerlanerulaalissagaluaramik. Taava aamma imaanngilaq assigiinngiiaartorujussuarnaguna aarluit nerisaqartartut, tunnarsuaq tamakkerlugu aarloqarpoq. Kisianni sumiissutaa apeqqutaalluni nerisaat assigiinngitsorujussuusarput. Spaniami taakku tuunit aalisakarsui nerinerusarpaat. Taava Patagoniami nerinerusarpaat søløvit. Taava New Zealandimi eqalussuit nerinerusarlugit. Taavalu aamma Norgemi ammassassuit nerinerusarlugit. Aammalu avaleraasartut aamma Islandip eqqaani. Imaappoq sumiiffinnut tulluarsarlutik nerisaat allanngorartarput, nunatsinnilu taava aalisakkallu puisillu annerusumik nerisarisarpaat. Aap. Nunatsinni aarluit kisinneqarneq ajorput. Qanorlu imartatsinni takussaatigippat? Tassa kisitsisoqaraangat takusaqartarput ingasannik kujasinnerusortaani, amerlanngillat kisianni peqarpoq. Aap. Hans Peter, aarluk pisarsi innuttaasunit qanoq soqutigineqartigiva? Tupannalaarpoq taama soqutigineqartiginera tassami. Qisuariartitsingaatsiarpasippugut amerlasuunik. Qanoq mamaqarpa? Misilippiuk? Ja. Mattaa tunguarnippoq. Neqaa mamartorujussuuvoq aamma. Tassami. Allatulli arfertut. Mamaqangajappoq. Aap. Naparutaa eqqarsaatigalugu assi takoqqilaariartigu aatsaannguaq nuisoq. Aajuna. Else, arlaatigut qanoq oqaluttuassartaqartippisiuk ilissi Pinngortitaleriffimmiit? Tassa taakkua assi nalunngilagut, soorlu ilisarnartarput tamaavimmik immikkut ilisarnaateqaramik ataasiakkaarlutik aarluit. Taamaammat ukua tassa ukua Nuup Kangerluaniittut assingi sisamat. Taakkua nassiussorneqarput Canadamut aammalu nunanut allanut. Tamarmik ataasiakkaarlugit assilerrattaramikkit soorlu Canadami 160 missaanniittarput. Taavalu taakkua ilaat nalunngilarput Azorinik apuuttartut nalunaaqutserneqarnikuusoq, imaappoq ukiisartut Azorinik Atlantikkup qeqqata missaani. Taamaammat misissorneqarput taakkua aarluit suminngaanneersuunersut paasiniarlugit. Taava aamma soorunalimi aamma aarluit ukua oqaatigineqartartut ingasammik Tunumi aamma misissuiffigineqarmata arrortinneqarsinnaanngissunik akoqartorujorujussuit. Taakkulu tassa inuit hormoniannut aammalu kinguaassiorsinnaanerannut ajoqusiisinnaapput allaallu aarluit namminneq kinguaassiorsinnaanerat aamma ulorianartorsiorsinnaalluni, akuat arrortissinnaanngitsut akuat timaanniittut annertuallaaleruni. Illimmi Ole Kristiansen, aarluit misilinnikuuigit? Tassaqaana. Qularpunga. Naamik. Aap. Tassa Else oqaatigivaa taamatut ulorianaateqarsinnaasoq. Hans Peter, illit taanna ilisimanikuuiuk nerinngikkallarakku? Naamik. Ilisimanngilara Tunumi misissuiffigineqarnikuusoq. Taamaappoq immaqa Else pitsaaginnarpoq, nassuiaateqarfigeqqilaarniaruk taanna. Aap. Peqqissutsimununa qanoq sunniisinnaasoq. Tassa kinguaassiorsinnaanermut sunniuteqarsinnaavoq. Aamma hormoninut sunniisarami. Taavalu aamma assigiinngitsunik nappaalinerulertitsisinnaavoq. Aammalu inuup illersorsinnaanera imatut nappaatinut imminut illersuuteqarnera sanngiillisissinnaasarpaa. Taamaammat taakku arrortinneqarsinnaanngitsut taakkua inummut imaassinnaavoq massakkut nerisumut ajoqutaanngitsut kisianni kinguaavanut aamma ajoqutaasinnaapput meerartaaruni. Taakkununnga taakku ajoquteqarlutik arlaatigut hormoniatigut innarlerneqarsimasinnaapput. Taava imaappa Hans Peter ernumalissava massakkut kinguaassani eqqarsaatigalugit. Tassa immaqaluunniit qanoq. Uanga oqaatigisinnaanngilara qanoq neritiginikuunersoq kisianni soorlu oqaatigineqareerpoq taakkua, imaattoq nerineqarnissaat, innersuunnanngitsoq. Kisianni tassami aarluinukua aamma nunarpunna aamma pisussaaffeqartoq, pinngitsoornani uumasut assigiinngiiaassusaannut, akisussaaqataalluni atsiornikuusoq. Imaappoq, nunatsinni uumasut assigiinngiiaartut tamaasa pigissagutsigit aamma piujuartinnissaat akisussaaffigaat nunatta. Taamaammat, aamma, aarluit assigiinngiiaassutsimut ilaammata. Taakkua aamma piujuartinnissaat aamma, nunatta pisussaaffigigaat. Taakkua tassa aamma pingaaruteqartorujussuupput taamaammat aamma, assigiinngiiaassutsip tamarmik piujuartinneqarnissaat aamma akisussaaffigivaa nunatta. Aap. Taava ilissi Pinngortitaleriffimmiit qanoq paasititsiniaassutigisartigaasigut soorlu tamakkua soorlu aarluinnut tunngatillugu? Ataavartumik massakkut paasititsiniaasuaannarpugut, apeqqutaasorujussuusoq. Tassami ilisimatussutit paasisat saqqummernerit tamaviisa avammut suliarisarpagut saqqummiussorlugillu. Taavalu aamma, nammineq suliaqartuartarpugut assigiinngitsunik, nittartagarput imaqarpoq. Aamma Facebookikkut siammarterisarpugut. Taavalu aamma, videot oqalugiaatit assigiinngitsullu aamma, suliarisarpagut tamarmik kalaallisuunngortillugit isiginnaarneqarsinnaasuaannanngorlugit. Taava massakkut aamma arlalissuit suliarivagut, taamatut kalaallisut paasissutissarpassuit assigiinngitsut aamma isiginnaajusalugit, imaattoq paasisanik ulikkaarsinnaallutik. Taava sukkut taakkua takuneqarsinnaapput? Taakkua paasisaqarfigineqarsinnaasut. Nittartakkatsinniittuaannarput, aamma YouTubeqarpugut. YouTubemi aamma, Pinngortitaleriffimmi, suliai nassaarineqarsinnaapput. Aamma tusarnaagassiornerulernissaq, videoliornerulernissarlu aamma, pilersaarutigisuaannarnikuuarput. Aamma assassaqartilluta amerlanerujussuarnik suliaqarnissarput aamma, siunertarivarput. Tassalu aarlui oqaluuserereerlugit qularnanngitsumik qanorsuaq eqqartorneqarsinnaapput, massakkullu sammisamik allamut saattussanngorpugut, tassalu isiginnaagassiamut. Ja, massakkut isiginnaagassiamut tunngatillugu saattussanngorpugut. Ole Christiansen, illit aamma ilisimasassarsiornermut peqataasimasoq Arnarulunnguaq pillugu taalliornikuuvutit. Arnarulunnguaq soormitaava taalliarisimagit? Ilaa soormitaava, ukiut 30 matuma siorna taanna taalliarivara. Kia, uanga soorunalimi nalunngilara alutorisakka taavalu tiguartiffigisakka taalliariniarsarisarlugit. Taavalu, soqutigisakka siammasinniarsaralugit taalliorneq sammissagukku taamatut uanga aalajangernikuugama soqutigisakka siammasittariaqartut imalimmik soqutiginartumik saqqummiisassaguma. Taava Arnarulunnguaq soqutiginartorujuusoq taamanili nalunnginnakku. Taava taalliariniarsarisimassagiga. Ilimanarpoq. Ilimanarpoq. Aap. Hans Peter Elsilu, ilissimi kalaallit qangaaniilli ilisimatusarsimasut, soorlu angalaarlutik, taama ilisimasassarsiorsimasut. Qanoq tusaamatigivitisigit? Tassa, soorunalimi malinnaaffigissuaannarnikuupput taakkua. Aamma, ilisimatusarnermik suliaqartut, soqutiginartuaannaramik ila, paasisassat alapernaassuseq aammalu, ilisimasaqarnerulerneq nuannertuaannarami alapernaassuserlu aamma inuunermi aamma ilaasuartariaqartutut uanga isumaqarpunga peqqinnarami, nutartertuarnissaq ilisimasallu annertusartuaannarnissaat. Hans Peter. Uanga ilisimatuutut taasinnaasakka piniartuutoqqaat. Nunatsinni taakkua uanga tusaaneruakka piniartut ilisimasaat. Ukua pappiaqqat tungaatigut ilisimatusartut tusaamavinngilakka. Aap. Yes, ajunngilaq. Qujanaq, Uterfigeqqilaassavassi tassaniikkallalaaginnassaasi, tassa isiginnaagassiaq piviusulersaarut Killingusaaq qulangerlugu Nunatta Isiginnaartitsisarfiani aqagu pingasunngornermi unnukkut arfineq-marlunut takuteqqaarneqartussanngorpoq. Isiginnaagassiami kalaallit marluk ilisimasassarsiornermi peqataasut tassaapput Arnarulunnguaq aamma Hans Henrik Suersaq. Kalaallimmi ilisimatusarnermi peqataasimasut immikkut takutinnissaat pingaartinneqarsimavoq. Kalaallit marluk, aappaa kitaamioq aappaa Avanersuarmioq, Arnarulunnguaq taavalu Hans Henrik Suersaq takutikkusunnikuuagut, immaqa annertunermik imatut eqqartorneqarnikuunngimmata. Taavalu ukua Knud Rasmussenikkut, polarforskarit tamakkua Robert E. Pearykkut ila nalunnginneqarluarput. Kisianni kalaallit immaqa amerlanerit nalunnginnamikku mersortoqanngikkaluaruni, qimussertoqanngikkaluaruni kalaallinik inunnik iluatsissimanavianngikkaluaramikku. Taava tassa taanna oqaluttuareerusullugu una isiginnaagassiaq pilersinneqarpoq. Taava qivik uku alutornarnermut. Ila aamma mersortarama. Taava 1800-kkornissaq makku atisat ilisserneri assorsuaq kusagigakku alutoralugillu. Aamma Hans Henrik Suersap assingani, assingusorujunnik atisaqarami. Hans Henrik Suersaq qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tassa Hans Henrik Suersaq uanga aataqqeerivara, Kalaallit Nunaannilu ilisimasassarsiorluni angalanerni kalaallinik siullersaalluni ilaanikuulluni 1800-kkut qeqqata missaanni 18-inik ukioqarluni. Akinnaani Qeqertarsuatsiaat eqqaani inunngorpoq. Taava Avanersuarmiumik nuliarpoq Mequ. H. H. Suersaq, illit ilaquttanni taamatut inuttaaffeqartussaalluni qanoq misinnarpa? Takorloortarnikuugakku qangali aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ningiuata Susanne Andreassenip kaammattortarami qaa isiginnaagassiariniaruk, isiginnaagassiariniaruk. Kiisami iluatsimmat tulluusimaarnarpoq aamma aqqusaangaa imaannaanngitsorujuugami taavalu ila nunatsinni qanoq, paasisassarsiorluni angalasut siullerpaat kalaaleq ila uanga isummani pingaarami. Taamaammat tulluusimaarpunga aamma qilanaarpunga scenemi takutinnissaat. Aana, tassa Arnarulunnguup annoraassaa. Uanga taanna mersorpara. Isiginnaagassiami qanoq Arnarulunnguaq saqqummerneqassava? Ole Christiansen taallaani ila Arnarulunnguaq soorunami nipaaqaat. Tassa Arnarulunnguaq inuk oqaluttorsuusimannginnami. Angalanermi qimussertuullunilu mersortuullunilu ingasuusimavoq. Qimussimi angalanersuit tallimassaat una Femte Thule Ekspedition. Imansorujussuartut isiginngilaa ila Arnarulunnguamummi angalaneq allatut innarami. Inuunerivaa, sungiusimavaa, oqaannaraanni immaqa angalanermi allami takinerulaaginnarpoq. Arnarulunnguaq pillugu Ole Christiansen erinniaa arlaatigut aamma ilaatinneqassava? Suu. Taavalu aamma Aqqaluk Lynge. Arnarulunnguaq pillugu taalliaa aamma atorneqartussaavoq. Ole, Arnarulunnguaq suli eqqartussavarput. Tassa ilanngutassiami paasivarput erinniat taalliallu Arnarulunnguaq isiginnaagassiami aamma ilaatinneqalersoq. Taamanikkut taalliarigakku takorloornikuuiuk ilanngunneqarnissaa taamatut soorlu isiginnaagassiami? Assut kinaami taamatut takorloornikuunngilaq, kia taamanili nalunngiinnarpara erinnat saqqummersitat immikkut tassami inuiaqatigiinni peqataalersartut nammineerlutik. Taava taassuma ilagiinnarpaa taamatut nalaataqariasaarnera taassuma erinnap. Aa. Maanna nutaarluinnarmik tassa saqqummersitsisussanngorputit, taannalu pillugu aamma pulaartuugavit, taanna eqqartulaassavarput. Atsersimavat qilaatiga. Soormita taama atsersimaviuk? Qilaat tassa taamatut atsernikuuara, ukioq manna 2021 ukiut 300-nngooq, ammata ima Hans Egedep tikinnerani. Apustulip. Taavalu taassuma kingunerivaa qilaasersorneq inerteqqutaalersoq. Upperisatoqqagut inerteqqutaalersut, nutaamik upperisaqarluta, nutartertariaqalerluta. Taamatut malunnartinniarlugu taamatut atsersernikuuara. Qilaatiga. Qilaatiga saassukkaat, qilaatiga nungusaraat. Isumaqassaaq. Illit nammineq qilaatersortarpit? Qilaateqarpit? Ningaamma qilaataa uatsinniippoq, taannalu atorpara, sooq qilaatigami introani qilaatersorpalaartoq. Qilaat taanna naalerlugu. Erinnani aamma marlunnik allanik aamma taanna qilaat atorpara. Atagu saqqummersitassappat ilaanni qilanaartuusilaarallarta. Qilaatiga saassukkaat. Seqatiga nungorera. Pissanganangaarami. Qanoq ippa? Eqqumiik maani sooq tusaariasaarlugu taama sivisutigisumik angerlarsimaffinni immiunnikuugakkit erinat taakkua. Kisimiikataavillunga taava taamatut oqiliallannarlunilu eqqumiingaatsiarpoq massakkut eqqartorsinnaallugu taamatut. Ja. Saqqummersitassat tassani erinnat qassiuppat? Erinnat qulit. Aatsaat qanormaa aappassaa erinani qulini saqqummersitsivunga. Aap. Tassa ukiut qulit qaangiupput kingullermik saqqummersitsigavit Atlantic Musicip allataa malillugu. Tassa una kingulleq saqqummersitassat qanoq sivisutigisumik suliaraajuk? Oqarput ilaa sivisoorujussuarmik suliarisat. Tassa unitsittajoorlugu, immaqa 14-imili aallartisarnera aallartippara taava immaqa unitsilaariarlugu aallarteqqittarlugu taamatut. Immaqa katillugu ukiut pingasuusassuit. Aamma imaannaanngitsuugami angerlarsimaffimmi taamatut isaasalerlugu atortorissaarutit mianernartuusaramik. Taava taakkua pitsanngortikkiartuaarneranni ima naammassiartuaarsimavakka suliakka taakku. Oqarput ilaa kisivit sivisoorujussuarmik suliarisimallugu aamma pikkunarsimassaqaaq taamatut sulillugu. Taanna kisima kisussaaffiginerullugu taava taakku suliarivakka. Kisianni qujanavissumik pikkoriffaarittunnguanik pulaartoqartarsimavunga. Soorlunni pattallunilu supputaasersorpoq. Erinnani pingasuni. Taava Frederik Elsner tulleerpoq, Jorse Sørensen tulleerpoq, Hans Peter Antonsen guitarerpoq, normuni marlunni. Pissanganarluinnarpoq. Uterfigeqqissavatsigit tassa massakkut Maniitsumut saalaassaagut. Tassami Ole Kristiansenimik nuannarisalik Maniitsumiittoq takusaqarfigisussanngorparput. Ole Kristiansen, amerlanerit ilisarissajunnersivaat. Tamanna aamma taamaappoq Maniitsumi Efterskolip nipilersortarfiani. Jens Gustav Livesen nipilersornermik ilinniartitsisuusoq Ole Kristiansenip erinniai taalliaalu pillugit naatsumik oqaloqatigaarput. Nuannersorpassuupput, nuannarisarpassuaqarpunga, ingammik una albumi Pop Uummallaaruffimmi taanna tusarnaartagaarinikuuara tassaniittoq qanoruna nipilersorneri taallartaalu nuannernermi. Ja. Jens Gustav Levesenip nipilersornermik ilinniartitagaasa Ole Kristiansenimut tunngatillugu oqaatigisinnaasaat killeqaraluartut nipilersornermut ilinniartitsisup saqqummersitsisussap erinnat pilersittagai pillugit oqaasissani nalornissutiginngilai. Taalliortarami imatut ingerlaannaq paasisassaanngitsut eqqarsaatigisariaqakkanik taalliortariaaseqarnera assut nuannerpoq. Isumaqarpunga peqannginnaravit timmissatut inoorartinnissutsit. Saqqummersitassaalu pillugu ima naggasiivoq. Sumi pimmiuna. Neriuuteqarfigissagukku tunisaalluarnissaa neriuutigisinnaavara kisianni uanga nammineq isumalluarfigineruara tusarnaagassakka taakkua. Takuuk Ole, isumalluartoqalereerpoq. Ja. Saqqummersitassat pingasunngorpat, qanoq saqqummersissamaarpit? Tassa paasilluassu attaua Atlantic aqqutigalugu ima saqqummilerama. Taava taakkua qanoq iliortarnersulluunniit iluamik suli ilisimapput. Kisianni ilimanarpoq arlaatigut malunnartinnialassagipput soorunalimi. Saqqummersitarisimasanni qanoq immikkuullarinnerutigaa una massakkut saqqummertussaq? Immaqa taallartaalu stililu. Taallartaa qilaatiga unnummi eqqaanialaarakku qatanngutinik aperivugut, qangama Nuummiippunga taamani 82, 83-ikkunni taava maani immiuteqqaarnikuugakku imatut nipeqarlunga. Taamanersuarluni sanaarinikuuara. Soorlu nuakkavit taamani? Inuusuttuaqqat taamatut nipeqarnikuni nerunikuuvoq sukassaagama. Aap. Taava ukiut taamatut qaangiutillartullu. Aap. Taava kisianni aamma ukioq manna marluk sanaarivakka. Imaanngilaq pisoqaat qanga sanaaginnavissavakka. Saqqummilersut. Kisianni ukioq manna aamma friskini ilaasoqarpoq. Torrak. Taakkua aamma soqutiginngaatsiartut tulluusimaarutigivakka aamma taakkua. Taamatut. Else, illit Ole Kristiansen saqqummersitaanit suna nuannarinerpaaviuk? Sorleq? Arlaliupput. Aamma nalunngisaqarama Ole Kristiansen nertorujorujussuarmik taamaammat. Arlallit Ole sanaat nuannarisorujussuakka. Illimmi Hans Peter? Tusaqqooruminarnerit. Eqqaamasanni. Soorlu aatsaannguaq nuisoq. Qanormaa namavana. Aa, qanormaa. Arnarulunnguaq. Arnarulunnguaq. Namavanaliaq. Assigiinngitsuugamik nuannarakku saqqummersitaa. Aa. Tassa Ole, ukiorparpassuit erinniatit taalliatit eqqaamaneqarput. Taava massakkut kingumut qivialaassaagut. Tassa 1989-imeersoq takulaariartigu. Ja. Musikvideo una qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Ole, una musikvideo qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Aa, tassa taanna Suut Nuillu musikvideolioratsigu eqqaamanartorujuuvoq Mariugaluaq aajuna. Ilitsersuisuuvoq. Sumiuna filmiliortusi? Saanami AIDS-i kiileriani. Kakkaak. Soorlu kiilerpaaviani. Tassunga tulluutissimagatsigu taamani eqqaamaniarpara. AIDS-i taanna psykiatrisk afdelingi ataani. Kiileriani. Isimi Iikkamut ulloq manna tikillugu nuannarineqarpoq, ukiut 30 sinnerlugit qaangiutereeraluartoq. Soorlu Maniitsormiut apersorneqartut takugipput suli nuannaralugu eqqaamavaa. Una aamma saqqummersitassat taamatulli nuannarineqartiginissaa takorloorpiuk? Immaqa neriuuteqarfigaara. Neriuuteqarfigaara soorunalimi, aamma soqutiginarami aamma immaqa sammisat erinnallu aamma immikkuullarinneri, taamatut misigisimaffigivakkit. Taamaappoq. Taalliatit eqqarsaatigilluagaarpasittarput. Atuartitsissutaasarput taavalu immaqa inuusuttorpassuarniit assigiinngitsutigut sunniuteqartarlutik. Oqaatsikimillit misigissutsinut tunngasut taallioriaaseq ilisarnaatigivat. Taalliornialeraangavit taamatut qanoq pinngortarpa? Soorlu ullorpassuit ukiorpassuilluunniit eqqarsaatigeqqaartarpiuk? Assigiinneq ajorput, taallat ilaa sivittajaamik inissikkiartuaartarput. Maanna oqaaseqatigiiaranngui sivittajaamik sammisarpakka. Kia ilaa aamma ingerlaannaq ikkuteriasaartarput. Tassa assigiinngitsorujussuusarput. Kia aamma sungiusagassaagami taanna sammisaqariaaseq aalajangersimasumik qasusuilaarluni ima samminnissinnaanera. Taava qanoq periuseqartarpit, allattaaviaranngorami nassartuaannarpit immaqaluunniit qanoq iliortarpit? Siornatigut allattaaviarannguit piutigisorujussuusarpakka. Kia massakkut mobiili immiussissutaa imatut eqqanaarsissutigisarpara. Aap. Siunissarmi eqqarsaatigalugu suli saqqummersitsiuarnissat takorloorpiuk? Ilimanaq. Suu. Tassa. Suu. Taamaalillutik immaqa isiginnaartut. Immaqa neriuuteqarlualerput. Una saqqummersitassat, oqaraluarputit qanoq saqqummernissaa imatut suli nalullugu. Kisianni digitaliusumik aamma saqqummissamaarnersoq. Aap, CD pisiarigaanni pingasunngorpoq ilimanaq siusinaalaanngikkuni tikittussat taanna taakkua CD-t. Taava iluani kodertaqarami. Taava taanna kode atorlugu kisitsisit atorlugit taakkua internettikkut aaneqarsinnaassooq taavalu mobilimut ilisinnaallugu. Tassa imaappoq nuuteera aatsaat pisiareriarlugu. Aap. Taava kisianni iTunesikkut saqqummissoq, qaammat ataaseq qaangippat. Qaammatit marlunngikkuni. Utaqqikatattoqalerpat tassa. Tassa utaqqikatattoqarusunngikkuni CD pisiarineqalaaginnassaaq. Taavalu imatut tigussaasutut pigilerlugu taannartaa aamma iluarami. Aap. Taallat taakkua saqqummertussat suni imaqarpat? Qilaatimut? Qilaatigami ateqarpoq. Taanna eqqaareerparput. Taava qivittoq sammivara, qivittoq aniartuaartoq, illuminngaanniit nunamut, nunap timaannukariartuaartoq, taavalu nunap pileraa sukujuit. Taava immut kiviit, imminut kiveqqusisoq. Taavalu kisianni aamma paarlangalaartumik eqqarsartoq. Aamma Navarana. Takuuk, Navarana. Eqqartorpara. Taavalu assigiinngitsut arfineq-marluk massakkorpiaq taasinnaanngisakka, kisianni CD-miipput tamarmik taakku. Taava qaqugu saqqummersitseqqissamaarpit? Aappaagu silloqi. Naluat. Aap, naluara. Kisianni, aap, massakkut atortuginnerugama, atortuginnerungaatsialaarama taanna saqqummerseqqissaammat taamarsuaq sivisutiginissaa ilimananngilaq. Aap. Tassa pulaartutsinnut siullernut Else Løvstrømimut kiisalu Hans Peter Lyberth Andersenimut Ole Kristiansenimullu qujavugut, taamaalilluta sammisamut allamut saalerpugut. Ukiut tamaasa Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni pisartoq, tassa juullimut niuffanneq tallimanngormat novembarip ulluisa 26-anni kingumut ingerlanneqaqqippoq. Maani utoqqaat illuanni utoqqaat aamma sulisut assassuaannik tuniniaasoqarpoq. Unaluarnaq 71-inik ukiulik Ivar Hansen assassortarpoq. Naallungali tassa assassorneq ilinniapajuusalernikuuara. Hansine Møller Ivaqqatulli meeraallunili assassortalerpoq. Taava kisianni ukiut immaqa 40, 50 ikaarsaalernerani immaqa qilattagassianik sapilerakkit. Taava sapangaaqqanut saanikuuvunga, allaatissianut allaat sapilerakkit pujoralai. Assassorneq inuppassuarnit eqqissinaaneqartarpoq. Misissuinermi aamma takutippaat assassornerit inummut peqqinnartuusut. Soorluli, meeqqakkami kingullermata innassanngitsut, sinilissanngitsut, mersorfitserallungalu, assassorlungalu, namminerlaat saliuuttarluni inequnartunik. Assassorneq soqutigisaralugu namminermut soorlu inuttut aamma iluaqutitaqarpoq. Aamma piumaffigineqartarama assassukkannik taavalu nersualaarneqartarlunga aamma. Assassukkakka pillunga. Assassorneq Hansinap ima inuuneranitsigaaq allaat assassunngitsoorsinnaanani. Ullormut assassunngitsoorsinnaanngilanga assassortuaannarpunga inuunerup ilagigamiuk aamma assassorneq. Maani aalisartorpassuaqarami. Alersersuit taavalu una atiinnartagaq siaaleq. Tassa makkua Ivaaqqap assassugaasa ilai. Siornatigullu aamma allanik suliaqartarpoq. Meeqqakka mikinerugallarmata niusimaattut assaliullugillu nasaliuttarnikuuakka ilaanni mersorluni ilaanni assassuinnarlunga qilattarlunga. Taava sinai tikerterlugit taamatut. Aajuku Hansinap juullerpaluttuliaasa ilai. Naneruserfeeraliortarpunga niisimaartalinnik. Taava aamma orpiup pinnersaataanik taavalu sianiusaat, ulloriusaallu igalaaniittartut tamakku suliarisarpakka. Assassorneq aamma nuannarisuullugu sammileraangamigit eqqissineq misigisimasarpaa. Uanga ila, imannak nikerartorsuunnginnama. Taava eqqissinerisarpara suna tamaat ila qasukkartutut ittaramikku kullora takisoorujunngortarput, kisitsissutigisarakku nipilimmik kisitsiniannginnama. Taamatut. Utoqqaat assassortartut aperaakka assassorneq qatsuttarneraat. Qanoq aamma. Naamik qatsunneq ajorpara. Qatsutinngisaannarpara. Tunissununa pittak assassortarneq. Naammassiniagaqartilluni ilaanni qatsunnartarpoq aammalu imminut unammillilaarluni kisianni kisianni imannak imissutaanngitsoq, imissutit sukkanerusumik inersinnaasarpakka. Ivaaraq siornatigut assassortarneruvoq massakkumut naleqqiullugu. Peqqutaavoq nakorsamiit assassoqqusaajunnaarnermi kingorna. Isikka isigiarsuttorujussuanngormata. Taava, piffissap ingerlanerani ukiut pingasut immaqa assassanngissinnarlunga ukiut pingajussaanni tuniteriarama skærmi allisaaruttalik qullermik. Iluaqutigeqaara uummaallaatigeqalugulu aamma assassoqqittalerlugu. Hansinap suli assassortarnini annikillisimasutut misiginngilai. Sammilaartuaannarpakka imannak ullut tamaasa inigaqartuunngilakka kisianni tigullattaarlugit suliarisarpakka ullormut. Ja, tassa assassortartut Qeqertarsuarmiut takoreerpagut, ilissilu pulaartukkat nutaat, tassa Stina Bibiane Hansen aamma Petrine Thomsen ulluinnarni pitsi. Tikilluaritsi. Qujan. Suminngaanneerpisi? Uanga Qaqortuminngaanneerpunga. Uanga Narsaminngaanniit. Tassa aajuku assassugarpassuarnik maannakkut takusinnaavagut. Siullermik apererusunnarpoq, qanga assassortalerpisi immaqa Stine? Uanga meeraallunga assassorneq nuannarisarivara. Atuarlunga imaat. Atuarfimmi ilinniartigineqarnitsinni taamani assassorneq nuannarisarivara. Illimmi Pitsi? Uanga inuuninni ilaaginnannguatsiarpoq. Eqqaamasara assassorneq tassa Ippimmi meeraanikuugatta ningiukkut. Ningiummi ilinniartigigaanni ivikkanik mersornermik. Immaqa arfinillit arfineq-marlunnik ukioqarsimassunga taamani. Uku assassukkasi takusinnaavagut, aajuku aanaakka aataakka nissiaqqat. Qanoq oqaluttuarisinnaavigit taakkua? Siullermik 90-ikkunni tikisitsinikuugatta Ulla Paaskimut atilik Qaqortumut, taava pikkorissaassutissaq taakkununnga inuusumik uku anginerit. Taava taamani uanga peqataaffiginikuuakka, taamanili tiguartiffiginikuugakkit nissiaralernikuuvunga amerlasoorujussuarnik, taava saniatigut aamma pikkorissaassutigisarlugit aftenskolemi. Immaqa arlaat aperigaangat pikkorissaassutigisarpakka. Aamma taava qangarsuarli aamma inuusannik soqutigisaqarama inuusut assigiinngitsut suliarissallugit nuannareqaakka soorlu uku aamma massakkut kingulliit uku saavaniittut nuersakkat. Aamma tiguartiffigivakka massakkut. Soorluuna aamma atsersortaritit? Una qeqqartaani Joosuamik ateqarpoq. Sooruna? Assut kisanagak tulluartillugu atitaani atissallugu. Taava tassa juullertareerpoq nuliassanik ujartussagami nuliartarumaarpoq. Joorsua qilanaalerniarit. Illit Stine, assassukkatit aajukua qalipaatigilluinnartortaqarput. Assigiinngitsorpassuit. Qanoruna oqaluttuassartallit? Una ernutaaqami niviarsiaqqap tujuulussaa. Tikikkuma ataasinngorpoq pinnattaarissavaa. Takoreerpaa immaqa massakkut. Ja. Taava una imaat, massakkut inigisanik sanilerisama nuersaatikkaminga unaqqutissani. Taava tassa peqeriarlugu aamma tassatut atorsinnaavaa. Taava aamma qungasiminut oqorsaatigalugu. Suunuku qiviu? Una umimmaaq qiviua. Taava ukua erruutiliakka aamma inittaqarput taakku inittassaat tigusussaavai. Nammineq bestilerpaat qalipaatissaat. Taava assigiinngitsunik nuersartarpakka. Taava uku qalipaatigissut erruilluni ilaa. Iliaraavigineqarsinnaasut. Errukka, soorlu erruinermik iliaraaffigalugit. Aajuna siullerpaaq sanaara Tasiilamiikkama. Assassortartorujussuugami aallaraangama aamma angerlarsimaffinni. Sapaatip akunnerani ataasiarluta arnat tallimaalluta arfininngornikkut assasseqatigiittarpugut ilaanni nereqatigeeriarluta. Ukiut immaqa arfineq-marlunngorparput taamatut ingerlaarluta. Qanoq nuanneq. Nuannertaqaaq. Soorlu Qeqertarsuarmiut aamma eqqaavaat, taamatut assassoraangamik eqqissinartartoq. Ilissi nuannersortai suuppat taamatut assassorlutit? Nuannersortai ima, soorlu assassoriaaseq uanga aamma ilaanni peqateqartarpunga, ilaanni pisariaqartittarpara kisimiillunga assassornissaq. Aamma imaat misiginartarama ilaanni eqqarsaateqaavinnani assassorluni. Aamma assassorluni ajortunik eqqarsaateqarnernik ajorami. Eqqarsaat oqitsit assassornermik soorlu eqqarsaatigisarpakka. Taava ilaanni misigisarlugu aamma, nå, eqqarsaateqarnanga assassorpunga. Nuannequtaa. Illimmi? Uanga aamma taama misigisarpara soorlu imatut oqartarpunga, den bedste terapi ila inuunermi soorlu immaqa nuannaanngilaarsimagaanni taava nammineq assassorujoorluni ila taava soorlu imminut silarsuaaqammat pulaannarluni. Aallartitsisarpunga ilaanni nalullugu suna sanaarissallugu. Taava taamani inerneqariataartarpoq ilaanni. Una nalullugu aallartippara suusassi. Taava tallitikkiartuinnarlugu, nå, errukkanik atorsinnaavara. Taava juullimut tuniniaanernut niuffannersuarnut arlaannik taava peqataasarpisi? Uanga suli misilinnikuunngilara. Kisianni tassa siorna misilittussaagaluarlugu aallariasaarama. Taava ininnut tassa suleqatinnut akigiortuinnarpakka. Illimmi Pitsi? Ja, uanga ukiut tamangajaviisa, ukiut kingulliit peqataaffiginngilara kisianni ukiorpassuarujussuup peqataaffigisarpakka. Taava aamma Qaqortumi taanna juullimi niuffanneq aallartinnikuugatsigit 80-ikkinnili. Taava ulloq manna tikillugu suli ingerlavoq. Takusinnaavara aamma inuusaaraliuinnarnak, suunukua saanniittut? Pingaartikkakku nammineq atugassanik atortoqassallugit soorlu cremit, quliitit, qaqersaatit, nunatta pissarititai aamma atorlugu. Soorlu uku immaqaluunniit pisigaangatta sorparujussuarnik allassimasaqartarpoq akorparujussuit ilaa taava paasiuminaatillugu. Uanga taava iluarinerusarpakka nammineq nalunaat suna akoqarnersoq. Una soorlu qeqqussanik akoqarpoq. Taava aamma una qeqqussanik akoqarpoq. Taava uku nalunngilakkit soorlu kokosininnga. Kivilaarsinnaavigit taava takulaarniassava? Una kokossiinaavoq. Aap. Allamik akoqanngilaq. Jo, imaattoq kuanni tipigissaq taanna akoqarpoq. Taava una qeqqussanik akoqarpoq. Taava soorlu timinullu assannullu atortarpoq. Taava una creme akoqarpiaavinngilaq. Sava imaattoq. Meqquiat orsualanulii, taava mandel olialu, taava qajaasoq isseraat, taava aamma qajaasoq namminerisaminik oliaat akorivaat allamik akoqanngilaq. Ilu kiinanut timinut atortarpoq. Taava suut atortarpigit atortut tassami. Qanoq ilinniarpiuk taamatut sanaartorneq? Tassa misissivinikkut. Soorlu qaqersaatit uku aallartinnialerakkit immaqa ukiut ilivitsunga YouTubertarlunga atuartarlunga misisseqqaarlugit aataat aallartippakka sorliit iluarnerissanersut. Taavalu aamma uku qeqqussanik akullugu misileraanni paasigakkit qeqqussanik akullugu qanoruna. Nujan imaattornerusoq, iluarnerusoq uannut. Aamma nalunngilakka atuisalernikuupput aamma iluareerrattaqiga. Ila qeqqussat vitamininik mineralinillu ulikkaaramik taamaasilluta aamma iluaqutissartaqaqalutit. Arlaannik pisiarineqarsinnaapput immaqa illit nammineq? Sanasarpakka aamma kammalaatikka nalunngisakka aalajangersimasut pisisarput. Kisianni imaattoq angisoorujussuarmik imaattoq sanaartorneq ajorpunga. Immaqa amerlasoorujussuarmik sanaartorneq ajorpunga. Aap. Stina, illit assassukkat uterfigeriarutsigit taava juullilerneri tamaasa taamatut qanoq pikisartigivit? Tassa juullileraangat assigiinngitsunik pikkuteqartarpunga, ilaanni tassami tunniussassanik ilaqutaanerusunik sanasarpunga soorlu annikitsunnguanik erruutit allaruteeqat assigiinngitsut. Ja. Taava aamma oqaatigisinnaavara kjolera Pitsi aamma sanaarivaa. Ja. Takuuk. Pitsi ulapittarsimaqaa aamma assigiinngitsorpassuarnik sanaartorluni. Qanoq isumassarsiortarpit assassugassat? Pilersaartarpunga ilaannikkut, ila amerlanertut immaqa pilersaarutigisarpakka soorlu assassorlunga aamma, nå, una aamma sanarusuppara taava taanna tassunga sangisarpunga tullissaat taava unaavoq. Kisianni aamma soorlu piffeqartarpunga immaqa qaammatit arlariit uku sammillugit. Soorlu meeqqakka meeraagallarmata atisaat mersernikuuakka taava ernittaqalerama aamma ernitama atisassaat mersernikuuakka taava massakkut uanga. Taakku pereermata uanga nammineq atisassakka merserlugit nuannarivakka. Tassa. Stina, taava Narsami qassinngornikkut? Arfininngorneq. Arfininngornikkut naapittarsimasut. Ilissi aamma Qaqortumi taamaaliortarpisi? Tassa ilaalaarnikuuvunga uanga unnuk sunngiffimmi atuartitsinermi. Kisianni aamma 2016-imiisoraara strikkefestivalimi aaqqissuinnikuuvugut kammalaatigillu sisamaalluta, pikkorissaalaarluta, saqqummersitsilluta, taakkuulluta naapittarnikuuvugut aamma. Aap. Massakkut ingerlavallaanngilagut. Pissanganarluinnarpoq taama aamma aaqqissuussineq strikkefestivali. Qanoq taava ingerlappisiuk? Soorlu sammisaqartitsilluta nuersaanermik, saqqummersitsilluta, nuersakkat assigiinngitsut, Aamma periutsit assigiinngitsut, silami nuersaatitsilluta illoqarfiit qeqqani nuersaaralluta, aamma assigiinngitsunik imaqarput taakku ullut marluk ingerlanneranni. Qujanaq, tassa naggasiinialertussanngoratta. Taamaalilluta aamma Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasip susassaqartitsiviani utoqqaat assassortut juullernissaannut aamma ulapputeqartut alakkarterpagut. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimi susassaqartitsivimmi uani juullilik qimmattussiarput. Uku utoqqanngortut assaraai, maanimi inimi isersimasut amerlanerpaat utoqqaagamik ernutaqqiuteqarput. 82-inik ukiulik Dortheeraq aamma ernutaqqiuteqarpoq. Uanga arlaqinerma ataaseq niviarsiaraq massakkut Maniitsumiippoq. Decembarip ulluisa 16-ianni 88-iliisussaq Piipi Bjerge aamma ernutaqqiuteqarpoq. Ernutaqqiutereernivinngornikuupput maannaaniagassarpassuit. Pilaaviattaaq aamma ernutaqqiuteqarpoq. Massakkut ernutaqqiutima niviarsiararpassuasiigami. Arlaata pissaa. Tallimanik ernutaqqiuteqarama. Arlaat niviarsiarpissaa. Ukiilerami tujuulukuluuttaartariaqarmat. Utoqqaami juullernissaanut assassorput. Tujuuluaraluarpunga. Ernutaqqiutit Nuummi pissaanik. Inuivimminillu pissaagaluaq inortuisoq. Aataani neriuppunga juullimi inisseq. Assaat ilaatigut sulingaatsiareerlutik eqiasuttunngorsimapput. Uanga 82-inik ukioqarlunga suliassanik eqiasuttalerama. Suliassat attukkakka tamangajaat sapinngilakka. Eqiagisalernikuuara, niskullattaanerluunniit eqiagilernikuuara. Uanga ernigisaraliorpunga utoqqaat pissaanik. Massakkut ila assassarneqiginnguaq meeqqat mikigallarmata nammineq assassarlaakkit. Massakkut utoqqarmi eqiassuutikuluunngornikuuvunga pissangataarnermi. Nuannivipput utoqqaat illuanni. Tassa ajornanngikkaanni ikiorniarsarisarpakka tamarmik. Ajarsivasimmi utoqqaat 48 najugaqarput, susassaqartitsivimmilu uani susassaqartitsisoq suliassaaleqineq ajorpoq. Ulluinnarni atorluarneqartaqaagut aamma aliikkisiarfigisaramik nuannertukuluupput isersimaqatigalugit. Utoqqaat ilikkarnarnermi aamma. Ajarsivasimmi najugaqartut pulaalaarsinnaagatsigit qutsavigaagut. Taamaalillutalu illermit aallakaatitsinerput tamaanga naavarput. Unnummut pulaartugut Pinngortitalerfimmiit Else Løvstrøm, piniartumut Hans Peter Andersenimut, nipilersortartumullu Ole Kristiansenimut qujavugut. Kiisalu maanna pulaartuusunut Petrine Thomsen aamma Stine Hansen qujanaq pulaarsinnaagassi. Illeq sisamanngorpat aamma toqqaannartumik aallakaatilerutsigu assigiinngitsunik sammisaqassaagut, soorlu nipilersornerup silarsuaanit aammali assammik arsarnermi dommeriusarneq sammisaqarfigiumaarparput. Unnummut qujanaq, tulliani isiginnaaqqinniarisi.